God is in his word. His word is God. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Whenever you believe in the Word of God, you are believing in God himself. He is the Word. Hallelujah. Sa lako tiko na lesoni ya. Dou vaka e rogorogo vinaka. Sa sega ni tu tani. Me tu tale mai vei? A dodonu ga me tiko ga na vanua ga o lesoni tiko kina. Cava tale me lai vakamacalataki mai kina ni sega ni tu tani? Noda, eda rogoca tiko ni, au vakavinavinakataka tiko niu kila ni sa vunau tiko tale ga Soli Kurulo, ra vunau na tamata qaqa ni Kalou. Sa levu na itukutuku vinaka eda rogoca. Ra mai serelaka vei keda na ka e biuta tu e yalodra na Turaga me baleta ga na Kalou vaitamera oqo. Au cauria ni na taoni Nausori keirau sa sota dua na cauravou ni Tailevu ni mateni tu mai. E kacivi au mai o koya. Talatala qase. Rai sara yani vua ni sa voleka ni ciba tu na gone ni Tailevu oqo. Sa vakacava? O Jisu na kai Tailevu. Kaya vei koya, tamata veilecayaki. Qai cava o matenitaka tu mai ni kai Jisu, kai Tailevu o Jisu. Noda theme tiko ena loma ni macawa oqo, kila, eda rogoca tiko kina na itukutuku tiko na Iperiu, Hebrew 12:29, that for our God is a consuming fire. Ni raica tiko na iVola Tabu na vosa oqo ka na fire, e yameyame. E lima tu na kena iwasewase. Ia ni o raica na yameyame loma ni Vola Tabu, e lima tiko na kena iwasewase. Dua na kena iwasewase levu ga da kila ni dua tiko ga na yameyame ni buka mai eli. Koya da levea kece tiko qo. O lako yani Nausori qai talanoa vei au dua na marama ni Rewa. Keitou vata iratou mai Rewa, mataqali. Ratou mai Verata, vei ratou na marama ni Rewa. Qai tukuna o koya, i mataqali, ratou qai mai ke na lotu Kavitu. Qai vavei mataqali? Ratou qai kana ka vei au, i nau. Iko mo sa cegu na bonu, na kuka, na qari, na mana. Mo sa cegu ya nau, e tabu. O qai cava ni kaya mataqali? Matou sa kana ka lako vei iratou. Au sa qai lai eli. O eli e sega ni vanua rawarawa. Rawa ni o veiwalitaka. O koya e sega ni vanua rawarawa. Setani mada ga na gauna oqo ka sa lamutaka tu o koya na siga ya. Ka soli tale vua e dua na chance. E sa sega ni rawa. Ia ni o raica na yame, na fire in the Bible, first is the eternal fire. Kena ikarua, e vakatokai tiko is an instruments of divine judgment. Kena ikatolu is a purifier. Tukuna tiko mai Malakai, nona lesu mai o koya ena vaka na nona bukawaqa na dausavo koula, ena vaka na nona sovu na dausavo isulu. Vakacava na levu ni tu vata na vatu kei na koula, rau qai bala loma ni yameyame, rau qai waicala ruarua, qai vakadrodro mai o koya the pure gold. Ya na nona cakacaka na yameyame, me solia mai the pure. Vukivuki tu e sa tukuna vei koya, pure. Raica tiko na matana, ke sa cavuta. Vuki vua, raica tiko na matana. Vaka na nona sovu na dausava i sulu. Koya via raica ga na savasava. Qo na ilakolako ki na savasava. Kaya na Turaga, mo dou savasava me vaka au sa savasava, o yau Jiova na nomudou Kalou. Kena ikava, as a purifier. Na, mo soti au, kena va, purifier, vakasavasavataki, Malakai 3:2. Kena ikalima, koya donumaka tiko na noda ulutaga nikua. Tiko na Iperiu 12:29. Our God is a what? Consuming fire. Ni da lako ena ulutaga ya, e kilai tiko kina that our God is the symbol of divine presence and power. Ni tiko na yameyame, e tiko na presence ni Kalou kei na nona power. Koya na gauna sa vakadomobula tu kina na Jesepeli, the Jezebel spirit, sa lai control-taka na tui Isireli o Eapi, sa ra gole kece vakadua ki na kalou matakau oqo o Peali. Peali e dua na bulumakau, e buli na koula me vaka e dua na bulumakau. Koya era qai qaravi koya tiko o ira kece sa vakanamata tu, sa dua na ka na kena tubu totolo. O ira sa gole vei Peali. Sa qai saga o Ilaija me vakadinadinataka na Kalou oqo. Gauna oqo sa rawa ni tubu tiko e levu na mataqali Peali kei na noda bula. Sega beka ni qai dua na bulumakau. Da sa rogoca tiko na itukutuku ni vucesa. Sa tukutuku dina ya. Dua sara ga na bulumakau levu ya. Dua nona cakacaka tu na bulumakau, na levu ni nona vucesa. Kana mada ga yani me namunamuraka i loma. Oti ya sa qai lai davo tale tu, qai vakamama tale tu vakamalua. Na italanoa eda rogoca tiko nikua ni qai lako yani o Ilaija, sa qai tukuna vaqo o koya, ke Kalou dina o Peali da qaravi koya, ia ke Kalou dina o Jiova da qaravi koya. Koya ga na Kalou ka sauma na masu ena yameyame ni buka. Koya ga qori e Kalou. The God who answers by fire, He is God. Sometimes we'll go through a crossroad of faith. Challenge-taki na vakabauta e tiko vei keda. Au kaulotu ina vanua i China. Sa lako yani vaqo Mongolia. Vanua e kaukauwa sara kina na Muslim, sa ra vakalutaka sara ga mai na qaravi Kalou. Tiko kina na Buddhist. Da qai raica ni levu na veimataqali kalou. E dua tani ga na Kalou da qarava tiko qo. Baleta o koya e Kalou dina. Koya ka tukuna o Ilaija. Na Kalou ga e sauma mai na masu ena bukawaqa. Koya qo me na Kalou dina. Au vakavinavinakataka na theme e lako tiko na loma ni macawa qo, ra sa vunau tiko na tamata qaqa ni Kalou. Our God is a consuming fire. Ni raica tiko na vosa qo na consuming, to destroy something with fire. Na cina e tiko qo, kevaka au voroka, au tara na livaliva ya, au na qesa vakadua. Era ka kaukauwa ni livaliva ya. Ia na kaukauwa ni yameyame e tiko vua na Kalou qo, kevaka e leqa tiko na nomu kidney nikua, ko na vaqesa ruarua, biuta tale rua na ka vou. Ko na tiloma mada na ka ca, baleta nona cakacaka ga na buka qo me vaqara na veika caca. O koya vara na bogi nikua, o koya kau tikotiko mai, so na ka me na mai tiloma na buka qo ka me vagalalataka tani vei iko that hinders your usefulness. So na ka e tarova tiko na nomu vakayagataki vakavinaka. E lako tiko na yameyame qo. Sega ni dua ena calati koya. Na gauna lako kina na yameyame na siga ni Penitiko, tukuni vaqo, sa tiko vei ira vakayadua ga. Na ka e cakava na yameyame ya, vakama na ka e dodonu me vakamai, bula na ka e dodonu me bula. Qai lako na serekali. Speaking tongue. Me cecere tiko ga na Kalou. Rua na siga qoka. Rua na siga sa oti au kaya vei radini au na tu mada ga i vale, au masumasu, au lolo tu ga. Baleta meu vakavakarau tu ga, au sa masulaka tiko mai na koniferedi. Sega niu qai mai masulaka ga na rua na siga au sa yaco mai vale, au tiko voli mai na Yasavara. Veivakalotutaki tiko. Dou na muraka e 10 na timi ni veivakalotutaki. 10, 10, dua ga na gauna. Tekivu ga mai Dratabu, yaco i Lomaloma. Sega ni dua, sega ni rogoca rawa e dua na ka. Koya tu vanua ni cakacaka, koya cawiri tu ga vakaveitalia, koya tu i valedanisi, sa veiveisivi ga i cake na rogo ni vosa ni Kalou. Sa vaqo, sa na namuraka na ka qo. Me qai macala mada o Setani. Kakua ni dua na ulubale. Tukuna o Eapi vei Ilaija, o iko sara ga o vakacacana tiko na vanua oqo. Tukuna o Ilaija, o iko ga. Baleta ni sa gole tiko vei Peali. Sa qai boletaka o Ilaija na bukawaqa oqo. Koya na Kalou bukawaqa dina o koya. Duatani o koya. O vakawilika tiko na bukawaqa oqo ka. Na gauna era vakaruru tiko kina na bukawaqa, rogoca, rogoca. Ra lako mai na Isireli mai Ijipita, me ra lako i Kenani, e kauti ira tiko ga mai na bukawaqa oqo. Ni bogi ga, bukawaqa, siga, veisau na o, rogoca, rogoca. 40 na yabaki, rogoca, 40 na yabaki. Era lako tiko, tubu na tamata, tubu na ivava, tubu tale ga na isulu. Dua tiko ga na isulu, dua na ivava. Ruku ni bukawaqa oqo, na tubu e lako kina. Na ka e mate ena bula, na ka e sega ni rawa ni tubu ena tubu. Tukuna tiko Jisu, tukuna na Kalou vei Mosese, me tukuna, ni kila, ni a biuti Ijipita mai, sega mada ga ni bau ca nomuni isulu. Rawa ni tubu na bati, rawa ni tubu na yava. Sega ni rawa ni tubu na isulu. Ruku ni bukawaqa oqo na tubu e lako i kea. Na ka mate na tubu i kea. Talanoa tiko talatala qase. Baleta na bula ena ruku ni bukawaqa oqo. Koya ga e Kalou dina me waqara na nona isoro vakataki koya. God who answers by fire, let him God. Koya ga me Kalou. Koya ga me Kalou. Isa, dua na ka vakaloloma ni o na qarava na Kalou cala. Baleta o koya sa bau veidabuitaki iko sara ga, qai vakalolomataki iko. Eda kila kece qo na balavu ni noda vakatu mai ya. We just pretending ourselves to be a church goer. And we are nothing. Da lako lokomi valenilotu. Kila na lokomi na vosa vakatailevu ya. Ani double taki nomu vanomodi. Se qai oti ga qo dua na veivakabulabulataki ratou na lotu Wesele mai Navosa. Osooso tu ratou kerekere mai. Rawa ni lako mada mai, mai vakaitavi keitou. Io. Au se tiko voli mai Vanua Levu, sa lako yani na qiri. Qiritaki rawa ga na program. Sa nanuma sara au na theme. Io. Na matanilali na qiri tiko na 6. Karua na veimama ni 6. Katolu na veimama ni, na 7 na kaloko. Ni sa dua ni a tale qase. Io, au kila kece na ibalebale ni lali qori. Matanilali boki na kavuru, karua ni lali, marau ni lai kubukubu kina, katolu ni lali qai o lokomi yani kina. E, sega ni lotu ca na lotu Wesele, lotu vinaka. Lotu vinaka. O tukuna tiko ga na noda sega ni vakila na yameyame. Lotu vinaka se lotu vinaka tu ga qo. Lotu vinaka tu ga qo. Lotu vinaka kece na veimatalotu. Na ruku ni cava ga eda vakaruruti kina. Ruku ni cava o sa vakaruruti kina qo. Ra lako tu mai na Isireli mai Ijipita i Kenani. Ni lako tiko na bukawaqa qo na vanua dravuisiga, ni maca na wai. A kaya o Mosese, ra sa voleka ni vaviriki au, sa maca na wai. Na bukawaqa tiko i cake, tukuna vaqo na Kalou, na vatu tu qori. Na vatu mamaca, kaya vaqo na Kalou, dusia na vatu. Qai tasova mai na wai, tukuna vaqo o Tevita, he turned the rock into a pool of water. That's our God. Koya veisautaka ga, vata tu ga mai pool. Koya e buli mai me mamaca, sega ni kila o koya ni sa mai vuki o koya me dua na pool. Qai vagunuvi ira na milioni, qai vakadavo uciwai tale na vanua dravuisiga. Baleta na cava? Sega ni baleta na vatu, sa baleta na pool, sa baleta na wai, baleta na bukawaqa. Ra gauna vaqo sa gaga tale mai na wai. Isa, Turaga, ra sa baci voleka ni vaviriki au. Sa gaga na wai. Na yameyame e tiko i cake. Dua ga na kau tu qori. Musuka ga, kolotaka i loma. Gaga tu ga. Sa juice tale vakasauri. Ei, e kamikamica. Gaga ga. Kau ya, kamikamica. Raica, loloma ni gaga e lako curuma nomu bula. Ni o lako na ruku ni yameyame qoka, na gaga ya o na lai kamikamica kina. Totoka. Totoka na yameyame qo. Ei. Kua ni levea na yameyame. Kua ni levea na yameyame. Vakaturia Nepukanesa na tamani matakau veitamera. Qai biuta na koula kei na veimataqali. Tamata kece sa rogo ga na biuti ni vakatagi. Cuva kece. Ke sigi cuva. E yameyame tiko. Sa qai rogo ga na biuti ni vakatagi, cuva taucoko. Le tolu. Ratou qai sega ni cuva. Ratou sega ni cuva baleta na consuming fire. Ratou vakaruru tiko. Nepukanesa, nomu yameyame qori na qai tiloma na neitou yameyame. Ra cuva kece ya, ra qai soqo informer, informer, informer. Luluvu koya tu e yasamu, tukuna vei koya, so tale ga ra dau informer tu i loma qo. Ei. Sega ni witi vinaka kece tu qo. Ena masu tiko na witi ca. A sega ni o iko ya. Vaka sega ni o smile vinaka mai niu yaco i kea. Tukuna o Nepukanesa. Ei. O ratou qo ratou a kau yani me ratou lai bobula. Mai na loma ga ni nodratou bobula, ratou sa lai minisita kina. Loma ni nodratou a minisita tu ya sa duri na kalou matakau qo. Ni dau kauti keda cake tiko na Kalou, dau lai lawa na vanua da lai testaki kina ena level e veikau kina na Kalou. O ratou me matai ni tamata me ratou cuva ni ratou minisita. Ratou a sa sega ni tovolea na kakana ni bobula, the leftover, na bulagi. Ratou sa sega ni kuita, ratou sega ni cakacaka kaukaua, ratou sa minisita. Ratou qai raica, ratou sega. E dua tiko na neitou Kalou. Tukuna vaqo o Nepukanesa, de rairai dou a sega beka ni rogoca. Saga o Nepukanesa me vakabulai iratou. Ke sa rogo ga na biuti ni vakatagi dou cuva. Vata kei vaka sega dou na biu na loma ni bukawaqa. Totoka vei au na ka ratou qai tukuna. Na le tolu qo qai vaqo ko ratou vei Nepukanesa. Tukuna ratou, "We do not need to give you an answer concerning this matter." Ena vuku ni matakau qo, keitou sega ni gadreva me keitou tukuna kina e dua na ka. Tukuni veitalanoataka na matakau. Tu veitalanoataka ga na yameyame. Concerning that matter, the statue, no, we have no answer for that. Tukuni veitalanoa i kea. Tu veitalanoa ga loma ni yame. Baleta, ka via kauta mai qori keitou na bese ni cuva. Rogoca na vosa ya, me tukuni tu vua e dua na tui ya. Keitou na bese tale ga ni qarava na nomu Kalou. Na bese ya, e qai veisau na mata i Nepukanesa. Veisau na matana. Qai lade tale o koya na yasana na Kalou. Qai tukuna o koya, vakatakata vakavitu na lovo. Na vitu ya sa nona naba sara ga na Kalou. The royal telephone, never busy, always on the line. Hey. Ni o tiko na ruku ni yameyame ni Kalou qo, na ka kece vakacakava o Setani, o koya na mai tokoni iko ga. Romans chapter 8, verse 28. All things works together. All things works together for good to those who love God according to his purpose. Tukuna vaqo ni dua tani na matana, vakatakata vakavitu na lovo. Qai ratou vesu vata ratou na le tolu qo, na ratou isulu, na ratou ka kece ga. Ratou qai vakaisulutaki vakavinaka o ratou na veikau ena loma ni lovo. Na isulu ko me kakua ni kania rawa na yameyame. Ratou ya ratou mate kece ga na yasa ni lovo. Ratou sa lutu sobu na le tolu qo. Qai ratou lutu yani, rogoca. Nanuma tiko o Nepukanesa ni sa ratou lutu tiko i loma ni nona yameyame. Sega, ratou sa lutu ena loma ni yameyame. The consuming fire. Na yameyame ni Nepukanesa tiloma taucoko. Na yameyame ni Kalou qo. Kila vakacava qase? Baleta sa sega ni affect-taki iratou. Na yameyame ni Kalou e veivakabulai. Ko a raica o Mosese na vunikau kama, sega ni malai na drauna. Ya na yameyame mai lomalagi. Qai ratou lutu yani ya o Nepukanesa. E, so vei kemuni sega ni rogoca tiko na itukutuku qo. O Nepukanesa nanuma tiko o koya ni nona yameyame. O luve ni yameyame. Qori na imitation. Flame. This is the genuine Nebuchadnezzar. Qai mataka o koya na matana. Ei, sega ni le tolu tou balata na lovo. Io, kemuni na tui. Ira kece na tui ya. Kemuni na tui, sa tou ni tu. Qo ratou sa le va. Ratou le va. Le va. Le va. Kila na kena ikava ya? The consuming fire. Hey, kila na ka ga tukuna. Ratou sa le va, na kena ikava. The form of the fourth. Ni na kolotaka na pepa qo na loma ni yameyame, koya na deform. Na vanua dodonu me deform kina na ka kece. Qai raica o Nepukanesa ni sa form cake e dua. Koya form na loma ni davodavo ni talatala qase. Ko qai kauta tani na kidney failure. Koya form na gauna lala tu kina na nomu taga. Koya qai bless-taki iko. Iko sa tovolea oti. Koya form na gauna e rawaki iko kece kina na wekamu. Qai form cake o koya. Via tukuna o koya, loma ni yameyame kece, e au na form yani kina. Kemuni na vakarorogo tiko mai na TV. Au kila, sega ni vakacalaka na ivunau ena yakavi ni siga edaidai. Tukuna o Nepukanesa, the form of the fourth is like a son of the living God. How can he know that he is the living God? Se vo tu e vica na udolu na yabaki me qai sucu na Kalou. Ei, o Setani sa curu sara tu ga mai vei Nepukanesa. Baleta e dua ga sa raica na irairai kei Jisu, o Setani ga. Koya e curu tu vavinaka. Ei. Na gone ni toko sa tu i loma qo. Na gone au dau vakatagi tiko vua mai lomalagi sa tu i loma qo. Na veitoso kece o toso kina ena recognize-taka tiko o Setani. Ai, vei koya me vakaraica tiko mai na toso. Keitou, au dau talanoataka tiko, keitou kaulotu dua na koro ya. A ratou se qo tu i Kulanisau. E lako tu na military fellowship, keitou tu ka taciqu qo. Dua na koro ya qai tu kina dua na tobu. Qai tu i loma dua na duna levu. Duna qo ra qai qarava tu. Au sa study tiko, au sa raica dua na yameyame, dua na yameyame ni buka, vaka na kauveilatai. Sa duri tu loma ni toba, au kaya vei iratou, tou tui, ei, tou lai nimata na toba yani mataka. Tou nimanima ratou, au se veisiko tiko vei valevale. Au na nima sa vamaqoi cake na dua na vakaitamera qo. A cici ena iliuliu ni yavusa. Ko sa na liutaka tu na nodra vakatevoro. Ko ni tou nimata na toba. Qori na vakatau ni toba. A ratou lako mai vei au, qase. Liuliu ni yavusa tukuna me kakua ni nima na toba. Baleta? Tukuna o koya ni vakatau ni toba. Dou nimata me maca. Keitou lolo tu, keitou lolo tu. O koya qori sega ni vakatau ni toba, qori vakatau ni kuro. Keitou na break sara ga vua na dua na qori. Nima. A moqe na dua na qo i loma qo. Sa maca qase. A maca na tobu sa, na duna sa tu ya. Lewe ni koro sa wavoki. Loga na turu dua na tamani kau levu. Na mura na qavokavoka. Ka dou musumusuka. Dou biuta loma ni kuro. A ka vitu sa na break kina. O kaya masu ko sere ni masu. Speaking tongue, ko via speaking tongue. Kedatou kece qo tu na break vua na duna qo. A oti na lotu na bogi keitou sa lai break, sinai na loma ni vale, sinai na katuba leka, katuba levu ra sa vararai yani. Ratou sa kania na tevoro na ilala qo. O kaya, kauta mai ke na uluna. Mai vei au na uluna. Solia yani vei iratou noqu boys qori na boi nana. Dua na gone ni Kabara tiko ya. Waqalevu. Keitou vata iratou Kabara, keitou mataqali, veiwekani. Makawa. O kaya vei na wekaqu qo, mai. Kedaru daru sa na kania vata na uluna qo. O raica na matana ni sa suriva. Via lolo ni lutu qai loko ni mata levu na taciqu qo. E mata sa via odo mai tuba mai. Au vinakata me lutu mai tuba na yaloka ni mata qori me daru mai kania. Moli na rokete. Ko sega ni vakamatailailaitaki. Baleta so se bera ni break tiko mai qo. Keirau namoraka. Tavale kece a oti. Au kaya vei ira, ke tevoro. A dua na tevoro uro. A dua na tevoro kana vinaka. Au a sega ni bolea na duna ya se na tevoro ya baleta niu italatala. Au bolea the consuming fire. E vakarurugi au tiko mai. Koya e kania kece. Au kaya tiko consuming fire. E dua na ka e tiloma. Na veika kece e sega ni vaka na loma ni Kalou. Dua na ka e kauti iko tiko mai kina na Kalou na yakavi edaidai. Sega ni o tiko i ke vakacalaka. Dua na ka sa vakataotaka tiko na nomu bula. Dua na ka sa dredre tiko. Ya na ka e lako tiko kina qoka, it's a revelation to your senior pastor. Your qase levu. This theme. The consuming fire. Qo na koniferedi na vinaka duadua mai na veikoniferedi kece ga. Baleta ni o na qai lesu i ke, sa rawa ni o kila. Tukuna o Nepukanesa, kauti iratou mai tuba. Sa sautanini tale ko i Setereki, i Mesake, i Apeteniko. Kemudou na tamata ni Kalou bula. Vakataraici iratou, vakaboici iratou. E volai, au kila ni ra vakaboici iratou. Vata ni volai tale ga i kea na iboi. Luluvi koya tu e yasamu, tukuna vei koya, iboi cava se boi tiko qori? A voleka tiko na siga ni sucu, so na iboi lako mai. O, vaqo na yabaki sa oti. Keitou tu sara ga mai na yasa ni kaya. Na ravisi ya, ravisi all. A iboi sa bai cagina mai. Qo na gauna ni boi sa lako tiko yani qo. A pasi ga na Jiune, a lako mai so na iboi makawa. A koya vakatarai kina na ulutaga qoka me kauta tani na iboi qo. Sega ni kama e dua na vuti ni yagodratou se boi vei iratou na iboi ni buka. Ena loma tu ga ni vanua ya sara. Confess o Nepukanesa. Me vakacerecerei, me vakalagilagi na Kalou i Mesake, Setaraki kei Apeteniko. Koya e via vosacataka na Kalou qoka, ena vaka mai bulabula ena bukawaqa, nona vale ena caka tale ga mai benubenu. O ratou mai na loma ga ni bukawaqa sa rogo na yaca ni Kalou qoka. Baleta cava? Ni a boletaka o Nepukanesa na nona yameyame ni buka. Tukuna tiko, tukuna vaqo o Ilaija. Na Kalou ga e vaqara nona isoro. Vakataki koya, let him be God. God who answers by fire, he is God. Koya e Kalou dina tiko. Ka me sega ni, tucake mada Radini. Noqu Radini ya. Koya mai Wainibuka. Koya e cancer ni sucu. Na 1986. Tukuna o vuniwai ka balavu nona bula rua na macawa. Se qai vula walu tiko na neirau ulumatua. Neirau ulumatua dau raici koya tiko na morning, na breakfast show na veimatalailai. Dau raici toka e dua vakamatalailai qo na Tevita. Neirau ulumatua se qai vula walu tiko. Cancer Radini. Tukuna o vuniwai vei au, ke bula, ke ena rua na macawa. Sa curuma kece vakadua na yagona na cancer. From 1986, sa 33 tale na yabaki. Sa mate tale o vuniwai ya. Ko tukuni na mate o Radini. Bula tiko Radini. Vinaka vakalevu Radini. Dua na ka e vakaloloma kina o Setani. Baleta koya sega ni na rawa ni tarova rawa na ka sa tuvalaka tu na Kalou. Jope 42 tikina e 2. Sa kau tani kece na veika kece nei Jope. Sa qai tukuna o koya vua na Kalou, au kila ni o ni sa rawata na ka kece ga. Sega ga ni dua ena tarova rawa na veika ko ni sa nanuma. Na ka e nanuma na Kalou me na cakava. Ke sa nanuma na Kalou ni rau na mai qase levu na veiwatini, sa sega ni dua na tarova rawa. Baleta ya, Kalou sa digitaki rau tiko mai ni bera ni buli o vuravura. God chose them before the foundation of the earth. Vinaka vakalevu. Eda vakavinavinakataka tiko na Kalou. Sa ra lako ena yasa ni ulunivanua oqo o Kameli. Sa qai tekivuna 450 na parofita nei Peali. Ni kila na Kalou sega ni dau cakacaka ena iwiliwili. Koya dau cakacaka ga ena dina. Dau kaya tiko vei ira na lewe ni lotu, koya e Kalou dina ga vei ira na tamata dina. Kalou rawarawa tale ga vei ira na tamata rawarawa. Kalou dredre tale ga vei ira na tamata dredre. Sa tukuni ga dua na ka, masumasu ga na vai kea, vakararawataka sara yani. Tale ni vakadredretaka tiko. Tukuni ga vaqo me caka na sel. Tale sara yani. Sa tale ni vakataroga tiko, caka i vei? Keitou sa tiko mai Lepanoni, Lepanoni keimami dau masumasu na veiyakavi. Au sotia, 18 na yabaki. Dau keimami masumasu ya. Dua na gone ni ra i Malake, koya dau sega tu ni via masumasu. Dua na siga keimami vakayakavi sara tu ga sa lako na attack. Kena iwalewale tu ga, down ga i ra, bomb shelter, nomu dakai. Ke o yawa ka nomu bomb shelter, o qase yani, baleta sa vuka tiko mai na gasau. Sega ni dua tale dau tamata tere kea. Gauna ya au via pasitaka na baca ni qele. Keitou sa qase tiko me lako na bomb shelter, tou sa rogoca dua na vosa mai muri. Mata, ko na gone ni Malake qo. Okay, vakacava Mata? Kaya o koya, mai lomalagi. Au sa kurabui ni sa cavuti lomalagi na gone qo. E vakacava mai lomalagi Mata? Tukuna o koya, mai lomalagi na rogoca o ratou so na wa ni talevoni vou sa na lako cake yani. Okay, dua sara ga nomu wa ni talevoni o iko. Dou qai veiwataroga, caka i vei na sel, o sa kila tiko. Qai leqa ga qo vaqara sel. Dua na gone mai na koro, tavalequ ya, dau curu suka i valevesu. Watisoni na yacana. Vaqo vei koya tamana o Mo Sakaria. Watisoni, au ni raica ga na Vola Tabu ligamu, au kila na ovisa sa voleka. Ke tauvimate ga, qase levu, rawa ni masulaki iko mada mai. Radini qase levu, masulaki iko mada mai. Ia vacava mada na gauna o bula vinaka tu, bau qiri sega. Dua na cauravou ni Kadavu ko via tauvimate tiko na nona vakasama. Na turaga qo, koya sa bau dau testaki au sara ga. Qai mataka lailai ga sa curu tiko noqu valenivolavola me masulaki. Veisiga. Voleka ni dua na yabaki. Au sa kaya, turaga, kemuni ni testaki au tiko beka, e? Ena dua ga na vanua na tara tu yani, daligana se uluna, me mosi tu yani, serena, ena curu tu yani veisiga. So na gauna qai curu ga na kau sa biubiu tale ga mai noqu dabedabe me keirau masu ga loma ni. Dua na siga au sa qai laiva sara me dabe vakavinaka. Me keirau qai masu, qai masu. Turaga, ni kakua tale ni vakabula na gone qo. Qai kacabote nona dredre. Kacabote nona dredre, sa kacabote tale ga noqu dredre. A tini tale ga i kea na masu vaqo, boy, iko sa bula, o sa kila ni cala na qaqa ni masu. So gauna ga ni o vaqaqara bula qai o qiri. Ia na gauna o bula vinaka tu, caka beka vei na sela. Au vakauta mate tiko ka dua tiko na osooso lailai. Ena lako mai na yameyame. Tukuna o Ilaija vei ira ya. Dou musuka mada nomudou isoro. Vakasausau vua na Kalou. Dou vakacabo isoro. Sa qai vakauti ira tu vakamalua o Ilaija. Sa lai siga levu. Tukuna o koya, de se moce na nomudou Kalou, dou kaila vakadomoilevu, ratou na domodratou i cake. Seti na kalou kece ni dau vakacabora na isoro me raica na dra. De na via raica o koya na dra, ra tavatava na yagodra. Sega ga ni dua na ka yaco. Sa ra oca vakavinaka sara ga sa qai. Au vakavinavinakataka na Kalou ni Kalou dau kila na cava na veiyalayalati. God is a God of covenant. Tukuni vaqo, at the time of the evening sacrifice. Na gauna ga ni nona veiyalayalati. Qai duri kina o koya ena yasa ni nona icabocabo ni soro. Matai, e vakavinakataka e liu na icabocabo ni soro. Ke dau yakusurusuru tiko mai eso na icabocabo ni soro. Na yakusurusuru tiko qo sega ni tuvatuva ni buka. Ko me yalo koso tu ga i ke ni tutuvi oti au bia masu tu. Ya, yakusurusuru na icabocabo ni soro ya. Au tuberi ira tiko na sotia mai Lepanoni. Baleta na masu, dua tiko na lesoni ya me vakaibalebale nomu gauna vata kei na Kalou. Ni o lolo, masu, o wili Vola Tabu, me vakaibalebale. Kakua ni caka wale tu ga me rawa. Ni o sa quiet time, lako tani mai na nomu idavodavo. Toothbrush vakavinaka. Vaisulu vakavinaka, vata o qarava e dua na Kalou vinaka. Oti ya sa bulabula vinaka toka. Ke o sili sara sa na daumaka. Qai mai dabe qo masu vua na Kalou. Ko ni o davo tu ga. Sa lako tu na masu. Lako tu ga sa laviliga dua na turaga ni valu. Talatala, e donu sara na ka au tukuna qori. A mai Lepanoni ya. Gauna tu ni winter. Io, nikua. Au quiet time tu, curu tu ga noqu sleeping bag. Tou sa masu, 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 masu. Qai kidacala, au sa kau, au lai tadra tale tiko, au sa tadra tale tiko. A tadra tiko o koya na veiniu balabalavu, dua na baravi Nukuvula. Sa mani qai vakasamataka o koya, au masu tiko. Mani tomana o koya na nona masu. Turaga ni qai nanuma na veiniu balabalavu. Dua na matataka sa tara tu qo na lotu vaKarisito e Viti, na lotu ni digitaka ga mo qai lotu ga na 10 na kaloko. Lotu vaKarisito kece. Cell group, na zone, se na kena wasewase cava ra gadrevi mo lako yani kina. Vaka o vakau nomu tu. Na loloma qo sega tale ni o muria na lomamu. Sa colata ga nomu kauveilatai, o muri koya. At the time of evening sacrifice. Qai vakavinakataka nona icabocabo ni soro o Ilaija. Sa qai musumusuka na buka, qai vadavora i cake na nona isoro. Sa qai tukuna o koya, baleta na veiyalayalati makawa e so na mataqali vakacabo isoro, e dau keli sobu na boto ni valenisoro, qai lako kina e dua na paipo, me qai lai biu mai kina na yameyame ni buka. Koya qai raica o Ilaija, kevaka au na tu ga qoka, au na kaciva na buka oya, qai rawa ni ra kila au a cakava vaya. Koya qai tukuna kina o koya me ra vakasinaita na wai, me ra puruvutaka ni sega ni dua tale na yameyame rawa ni lako rawa cake mai. Gauna ra sa vakasinaiti kina vakatolu, sa voleka ni ciri tale na buka. Sa sinaita na ikelia. Sa qai kaciva o koya na yameyame. Au via kauta ga mai nikua na pawa ni yameyame koya da qarava tiko qo. Our God is a consuming fire. He's a consuming fire. Qai lutu mai na yameyame, qai kania na isoro. Na gauna sa kania kece kina na isoro ya, qai kania kece vakadua na kau, na buka. Na gauna sa kania kece na buka ya, qai qurulaki kece na vatu. Na yameyame i vuravura rawa ga ni o vakawaqara na vatu, sega ni rawa ni o kania na vatu. Na yameyame kece i vuravura se mani vakacava na kaukauwa ni yameyame, rau na veicalati vata kei na wai. Ni sa basika ga na wai, oti vakadua na yameyame. Ia na yameyame qo ni sa kania na vatu, qai gunuva maca kece na wai. It's a consuming fire. Gunuva maca kece vakadua o koya na wai. Sa raica ni sa gunuva tu na wai, qai dramica kece vakadua na kuvu ni qele. Se ra raica tu ga o Ilaija, relax tu ga, qai vaka-fancy tu, baleta Kalou dina na Kalou. Tukuna vei koya tu sa, ke o qarava tiko na Kalou dina, iko na vaka-fancy tiko. O ira ga sa kila sa Kalou dina o Jiova. He is Lord and He is God. The word Lord, the supreme authority, heaven and earth. He is Lord and He is God. He's still in control. Our God is a consuming fire. Au lesu tiko ga ki na noda soqoni qo. Na Kalou e kauti iko tiko mai na dua na ka. Vica ni tiko qo sa fail dina tiko na nomuni kidney. E levu sa tauvi kemuni tiko na cancer ni sucu. Tarai tiko na mate ni suka. Cegu oca. Sega ni dua vei kemuni qo ka na lesu tauvimate. Sega tale ga ni dua ena lesu me raica tale na Peali. Na lesu bulabula vinaka. So na gone ni curse-taki tu mai, ena sega ni vuli vinaka, na sega ni o rawa ka, sa na mai kama kece i ke. Ka kece e nanuma na vu ni ca me na vakatotoga na nomu bula. Na bisinisi sega ni toso vakavinaka ena toso. Lelevu era na milionea vei kemuni na tiko ena loma ni vanua qoka. Ni sa vakama nikua na Kalou na ka e dodonu me vakamai. So sa sega tu vua na veika mo na lesu kina, o, na Kalou e kauti iko mai, na kauti iko lesu. Sega ni dua vei kemuni ena sega ni tamata yaco, na Kalou ena bless-taka na nomuni bula. Ni lai dewadewa na nona veivakalougatataki na Kalou. Vica na ka e cakava o Ilaija me na vakacavara kina na ivunau ena bogi nikua. Ka e cakava na tamata ni Kalou qoka ena kedra maliwa o ira na sa boletaki ira tu i kea, ka ra sa qarava tu na kalou o Peali. Matai ni ka e cakava na tamata ni Kalou qoka, his courage. He was willing to stand alone for God. Rawa ni o iko lako duadua tiko mai na matavuvale. Rawa ni o sa struggle tiko na saga mo breakthrough. A na ka e kauta mai kina na itukutuku qo na Kalou, the consuming fire. The courage. He will stand alone for God. You know, one with God, that's majority. Sa iko ga vata kei na Kalou, e sa tamani wiliwili vakaitamera. Sa qai tekivu na All Nations. Na italatala dau tiko na dawa. Gauna ga keimami lotu kina sa qai le vica. koya sa dua sa tu ga mai na nona basi. Koya ga vata rau na nona veitinani, na luvena tagane. O koya. Dua na nona basi. Oti e rua na macawa sa sinai mai na basi ya. Tukuna o koya vua e dua na turaga, kauta na basi qo, dua tale na nona basi o koya. Oti tale e rua na macawa, sinai na karua ni basi ya. Tukuna o koya me dua tale kauta, dua tale na nona basi o koya. Dua ga na vanua lailai o Nadawa. E tolu vakadua na basi e lako mai. Vakacava, e taura ga e dua to stand alone with God. Ena lutu na yameyame. Lutu na yameyame. But you must have a courage. Vei iko na yalo e dei, na yalo e nuitaka na Kalou, se bera ni veisau. Kena ikarua, his conviction. He had a passion for what he believed. Tiko vua na passion. You know, the passion is powerful than death itself. E malumalumu the spirit of death, e kaukauwa the passion. Ni sa tiko vei iko na passion, na cava ga e lako mai, iko na toso tu ga because of the passion. Na passion e tu vei Ilaija ya, me ra sarava nikua ni dua dina tiko na Kalou, sega ni kalou o Peali. Ko na yalo lailai. A dau toso tiko kemuni na nau. Ni toso duadua, sega ni toso tiko mai o ta. O koya sa toso tu mai. Se vafenisi tu ga. Turaga na dua na bunigone keitou lai veivakalotutaki ena nodratou koro, qai vosavosataki keitou. Ia sa qai mai lewe ni lotu i muri, qai kaya vua na makubuna, Bu, iko mada ga vosavosataki ratou qo. Kena ivakarau ga da vosa ca mada i liu da qai muri. Bunigone qo ni sa bunigone, sa 70 vakacaca, sa qai dau via rogoca koya na domo ni Kalou, ni ratou vunau na italatala. Au qai vosa vei au na Kalou. A qai dau via vosa, vinakata koya me rogoca na domo ni Kalou. Veibogi sa dau qai kaila tu e sa ni nona lalaga ni vale. I Turaga ni vosa mai. Kena i sigi vosa mai au bese ni moce. Ratou sa sigi moce na makubuna. Dua na makubuna gone yalomatua toka. A qai lako koya i tuba na vanua dau qara tu yani kina na nona bubu. Dua tu mai vua na PVC pipe. Turaga ni vosa mai, kena i sigi vosa mai au bese ni moce. Kaila mai o koya i tuba. E, Rokowati. O yau saka noqu Turaga. Tu na makubuna. Tu cake, toro na mocemoce ka lako. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, what about the passion? The passion. Passion for God. O, kamikamica na itukutuku kei Thomas Baker. Ratou sa voleka i Nobutautau, sa lako na ratou na prayer warrior i Davuilevu. Ratou sa cici, na masu sa ratou kila, so na lai mate. Qai lako na messenger. Talatala, mai Davuilevu keitou sa kila ni dua na mai mate. Dou lesu. Kila na ka qai tukuna Thomas Baker. Sa yawa sara o Davuilevu, sa voleka vei au o lomalagi. Because the passion. Nodra passion eso, daru mai tu kina eke ena bogi ni siga edaidai. Vakacava tale mada o ira na yali tu qo? The passion. Kena ikatolu, the character. He was honest with everyone. That's the character of this mighty man of God, Elijah. Koya e dina vei ira na tamata taucoko. Ni gauna lai biuta kina na nona vatu ni vakacabo isoro, 12 na vatu. Me baleti ira tale ga sa gole tu vei Peali. Na iVola Tabu e tukuna me ra na kila vakacava kevaka e sega ni dua e tukuna vei ira. Me na tukuni vakacava kevaka e sega ni dua e lako. Koya me dou qai lako. The Great Commission. Vakalotutaki ira. Sega kila o Ilaija. Sega ni na waraka tiko na noqu mate. Me ra gole kece vei Peali o ira oqo. Milioni e Viti ra sa lako yani. Gauna tou tiko kina na bogi edaidai. Drau e kauta tiko i eli o Setani na sekodi sara ga qo. Rogo tiko na domo ni Kalou vei Aisea, o cei mada meu tala? Cei mada na Aisea e tiko i ke? O cei me na lako ena vuku i keitou? Tukuna na Kalou, Aisea vua na Kalou, o yau oqo mo ni talai au. Na gauna e cavuta ga kina ni talai au, Qai biuta e loka ni matana na Kalou e dua na yaloka ni mata kaukauwa vakaparofita. Se votu e 1000 na yabaki, sa raica rawa o koya. Sa soli mai e dua na gone me noda, sa sucu mai vei keda e dua na gone tagane. Ena vakatokai me yacana o Veivakurabuitaki, Kalou Kaukauwa, Tama ni gauna tawamudu, na Tui ni Sautu. Ena taura ga na noda, the passion. Raici au, so era waraki iko tiko. Mo tukuni Jisu vei ira. Sa ra waraki iko tiko. Kua ni qai lai tagicakitaka kina ena kisi ni mate. Baleta sa sega na betena na tagi ya. Tagicaki koya rawa oqo. Kaya na Kalou vei Esekia, au sa rogoca tiko na nomu masu, sa raica tale ga na wai ni matamu. Kalou raica na wai ni matamu, tagi rawa oqo. Me bula o ta, me bula o ratou mai vale. Me ra mai dabe eke ena yabaki mai oqo. You know, this word, the character. Character is more than talk. Kaukauwa na character ni noda bula. Character, the real you. O iko dina is your character. Kena ikava is connection. Koya e connect vinaka tiko vua na Kalou. Kena ikalima is credibility. Vinakata o koya me na tamata taucoko me saumaki vei Jisu. The God who answers by fire, let him be God. Koya ga me Kalou. Sega ni via mention-taka o koya na yaca ni nona Kalou. Vinakata ga o koya me vakaraitaki koya ga na Kalou ga vakataki koya. Kalou ena vakayagataka na nomu bula. You know, God created you for a purpose. And He is the God of purpose. He's a God of action based on purpose. Ni via toso na Kalou, ena toso na inaki. Tiko na ka o buli mai kina, e design-taki iko for that purpose. E vakabulai iko tiko baleta e tiko na dua na inaki. Ena ka e vakabulai Ilaija mai kina. Sa dro tu o koya, qai tukuna na Kalou, lesu tale, lesu tale. Iko sega ni buli mai mo dro. Iko buli mai mo lai tukuna tiko na mana ni yacaqu. Sere levu ni lotu Wesele e dau vakaloloma, challenge-taki au na sere ya. 250. Yaco li na kena siga meu sa sota kei Jisu. Liga lala kina, sega meu tubera tu. Katolu ni qaqana qai tukuna kina na cava a lala kina na ligana. Na koya, isa noqu veiyabaki a maumau wale. Yali tu qai vakayagataki tu dua na vosa vakadomobula. Ke a vakayagataki. Vakayagataki vei cei na bula oqori? Au ni vinakata na nodrau bula na veiliutaki. Kemuni ni qai mai raica ga na vua. But the fruit always comes from the root. Na waka ni kau sega ni laurai. Solega tu na co. Buluta tu na qele. Ia koya kauta mai na harvest. Levu na gauna nodrau tagi, nodrau mosi. Oh, sega ni rawarawa na tekivu. Ke sa rau breakthrough, sega ni, au sega ni promote-taki rau, se vakalevulevu rau, au vakalevulevu tiko na Kalou ena nodrau bula. Me rawa ni da mai dabe kina nikua. A cava o keda? A cava o keda? Cava mada sa da na boletaka? Tukuna o Ilaija, the God who answers by fire, let him be God. Ni ko Viti sa gadreva tiko na yameyame ni buka oqo. Na veimatatamata era tiko oqo, era vinakata tale ga me ra raica na yameyame oqo. Au tiko voli mai na Lautoka, sa qiri tu e dua na turaga ni Idia mai Cuvu Top, ai, Cuvu i cake. Vaya, sa rawa mada masu ko yau na watina. Io, sa rawa masu. Sa cava sa yaco? Ko sa dro 2 years now. Sa dro. O kedaru sa masu, masu sara na yacana Renuka Devi. Mataka sa qiri mai o koya, sa lako mai na marama oqo. Isa talatala, sa lako mai. Ko sa rawa masu tale. Me sa tiko vakadua i ke na marama. Io, io, sa masu mai. Ko cei ko na yacana? Kaya o Arban Singh. Na watina, Renuka Devi. I talatala, ko iko sa masu ga mai vakaviti, e? Qai rubecaka na masu ya, vaka ga keirau veitalanoa tu. Turaga ko iko sa raica qo ra Arban Singh. Sa lesu tale mai na watina, vinaka turaga, sa lesu mai na watina. Ko iko sa nanuma tale ga na watina. Se beka ko i vere vakacavuta tu na yacana. Sa vosa tale mai o koya sa na dua. Renuka Devi, vaqo. Tiko lako, au sa masu tiko. Ko iko sa sega masu, ko iko sa masu tiko. Ra lesu vua na Kalou eso ena qaqa ni nomu masu. Na sega beka ni o na raica na yameyame, na yameyame ena tiko na loma ni nomu qaqa ni masu. Na yameyame e tiko na loma ni veiveisiko, veitalanoa tiko na marama na italatala qase. Na ratou veisiko ga na cauravou kei na italatala, sa kau vata tiko na yameyame ya. The consuming fire. Our God is a consuming fire. Au via vakacavara tiko na itukutuku edaidai. Na siga era vakamatei kece kina na parofita nei Peali. Taura ga e dua me solia na nona bula, me boletaka na Kalou e qarava, me rawa ni yaco kina na veisau ena loma ni vanua ya. Our God is a consuming fire. Koya na vakama tani vakadua na ivesu e vesuka tiko na nomu bula. Na vakama na veimate kece e vesuki iko tiko mai na bogi ni siga daidai. Ena sereki iko ena bogi nikua. Ena lumuta vou na nomu bula ena dua na ilumu vou. Na kauti iko ena dua na vanua sega vakadua ni o tadra ni na kauti iko kina na Kalou. Me rawa ni saravi ga kina o koya. Na iotioti ni ka oqo. Sa raica na Kalou na dina nei Ilaija kei na nona boletaki koya ena kedra maliwa ya, kei na ka qai cakava vei Ilaija me kakua ni tovolea na mate. He never taste death. Qai kauti koya bulabula na Kalou. Sega wale ga ni Ilaija ni veiyalayalati makawa. Na wavu oqo ko Malakai, na Malakai na wavu, me ni veiyalayalati vou kei na veiyalayalati makawa. Qai tukuna o Malakai, au na vakacuruma vei kemudou na yalo tiko vei Ilaija. Maciu 17 na gauna matalia kina na yago i Jisu, basika tale mai o Ilaija. Baleta o Jisu dau via veitokani ga vata kei ira era boletaka tiko na yameyame ni nona buka. Tucake vata kece ena yakavi daidai. So na ka e kauti iko tiko mai kina na Kalou ena bogi nikua. Naka vakalevu Turaga, naka. Qaqa ni sere qo ka au rogoca tiko i daligaqu na yakavi nikua. Au se qai via kaya yani me ratou lagata na cauravou, goneyalewa. Sa ratou lagata mai. Sere dina ga. Wherever you are, just lift up your hands. Maybe you are seeing the television, looking at the television, watching the television. Tonight, you know, God's still the same yesterday, today, and forevermore. He's never changed. He can heal you from England, from Africa, America, wherever you are. God is a God, the consuming fire. He always there for you. Just believe in Him. Whatever circumstances you are going through, battles of life, trials, our God is a consuming fire. I can sense within my spirit that the Spirit of God start to move. The Spirit of God start to move in this pavilion. Sa tekivu vakama o koya, au sa raica na yameyame ni buka. Au sa raica na yameyame ni buka ni sa tekivu me lutu. Sa vakamai na kidney failure. Sa vakamai na cancer. Sa vakamai na leqa, na mate ni batabata, na mate ni sui. Sa tekivu cakacaka na Kalou ena bogi nikua. Receive your healing wherever you are. Receiving your provision. Receiving your new beginning. Receive your financial breakthrough. Receive your good job, your promotion tonight. Kemudou na italatala qase, yabaki mai qo sa na vakatinitaki na iwiliwili e tu qo. Na yalo era sa na lako mai vei Jisu. Koya e gadrevi keda. Sa da Ilaija na ivakataotioti ni gauna qo. Thank you, Jesus. Turaga, au sa masulaki ira edaidai. Release your anointing. Release your power. Release your blessing. Open the doors. No one can shut it. Naka vakalevu Jisu. Sureta tiko na noda qase levu. God is in His Word. His Word is God. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Whenever you believe in the Word of God, you are believing in God Himself. He is the Word. Hallelujah.